Yo guys, selamat datang kembali di channel gua Reza Salvator. Dan kali ini gua bakalan kasih tahu cara itu jadi nonjok otomatis dan hanya perlu tekan tonjok satu kali guys. Langsung jadi tonjok otomatis, nggak kayak gini. Jadi manual harus tonjok-tonjok terus. Misalnya kalian main di melee guys, main apa itu? Pokoknya melee namanya guys, di kayak panci. Itu pasti kalian bakal menang guys. Caranya cukup simpel, misalnya seperti ini. Kalian tekan tonjok dan langsung tekan senjata guys. Dan dia bakal jadi nonjok otomatis seperti ini guys. Kalian lihat gue nggak tekan tombol tonjoknya itu. Untuk cara menghentikannya itu kalian tinggal tekan ini lagi guys, tekan ini, dia langsung berhenti. Dan untuk panci kalian juga bisa seperti tadi, dia simple juga, kalian tinggal tekan ini lalu langsung senjata dan lihat langsung jadi otomatis juga guys. Jadi kalian nggak perlu lagi tekan tombol itu, pisau itu, tinggal lompat atau apalah. Oke guys, sekian video dari saya. Jangan lupa kalian klik tombol subscribe. Bye bye.